Kwenzakalani manje lana? Lesibone. Nangu ubani lo mfana lo? I love you, Mathwala. Hawu, kahleni bo. I love you, my something. Akuyona yami kodwa le message, ayiqhamuki kumina le message. Hawu, "I love you, babe." I love you, my wife. Hayi bo, kanti Lisa? Ubhuti wami. Ubhuti wakho. Ubhala uBay lana, lo muntu lo ubhala uBay. This is a relationship. What do So you think? Mayibhalwe Bay wena mos. Evan, it's But not akulona, ayibuna awu. Inamba yakho le, bafo. Akuyona number yami lena, futhi mina akulona igama lami le. Hey. Hayi Uthi bo. Bay kulo muntu awubhalanga, you didn't save him as Bay. Ukomsendelani, bafo? Hayi bo, kahle. Hayi bo, wena kanti wena unjani nje? Hayi, manje uphakamela bani, hlala phansi phela. Oh. Buka, buka umsendelani. Ama-nudes lawa. Ah, wena uyalahla, buka. Hayi ngeke Hey. wena. Buka. Ah, wena. Lisa wena njalo. you're sleeping. Yeah. Lisa njalo. Why are they making you sleepy, my brother? Look, buka ah, yeah. Uthi ifoni yami. My Ah, sister kanti yini? wena. Ah, ungangikhombi wena. Ungamkhombi, my brother. Yeah, it's not nice, papa. I told you. Athi ngikwenze. Ungangikhombi. Who's that guy? My sister, who's that guy there in your phone? Uyachitha wena umthetho wakho. Ase siphushe mfethu, isikhathi esidangaka yini engingakwenzeli ke yona? Yini engangenzeli yona? Wenzani wena? Wenzani? Into yaziyo ukuhlala e-studio busy nama record. Hayi bo, njalo. Buka manje ugqoke nje Christmas tree. Awu. Ngihamba nawe kanjani? Ngiphuma nawe kanjani? Ungambuzi ukuthi yini oyenza, yini oyenzayo?